Россия ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин Саха сиринээҕи управлениета иһитиннэрэринэн, Өлүөнэ өрүс тамаҕар, Өлүөхүмэ өрүс тахсан, муус хамсааһына икки сиринэн барара бэлиэтэннэ. Ол курдук, алын кирбиитэ Ленскэй оройуонун Крестовскай гидропоһуттан 30 километр аллара устар, уу таһыма кутталы үөскэппэт, муус ортотук устар. Үөһэ кирбии Пеледуй бөһүөлэгин аттыгар баар, олохтоох өрүскэ муус алын кирбиитэ Өлүөхүмэ оройуонун Хоро нэһилиэгиттэн 30 километр аллара бэлиэтэнэр. Уу кутталлаах таһымтан намыһах, Үөһэ кирбии Солянка бөһүөлэгин аттыгар сэдэхтик устар. Ньүүйэҕэ муус алын кирбиитэ Курум гидропостка бэлиэтэнэр, үөһэ кирбиитэ Ленскэй, Орто Наахаратын аттыгар бар. Алдан өрүс мууһун алын кирбиитэ Уус Майа Элдьикээн бөһүөлэгиттэн 5 километр аллара сэдэхтик устар, үөһэ кирбиитэ Алдан оройуонун Угина гидропоһугар ортотук устар. Бүлүү өрүс Сунтаар Кириэстээҕин уонна Сунтаар, Ньурба нэһилиэктэрин аттынан ырбыыланна, уу таһыма кутталы үөскэппэт. Оттон Амма өрүс тамаҕар таҕыста, Өлүөнэҕэ, Алдаҥҥа, Бүлүүгэ уонна Дьааҥыга муус хамсаан эрэр, Халымаҕа, Индигииргэ муус турар. Бөлүн түүн 12 чаас 5 мүнүүтэҕэ Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай чааска улуус киинигэр турар урукку почта дьиэтэ умайа турарын туһунан суһал иһитиннэрии киирбит. Баһаары утары охсуһар этэрээт тиийэригэр дьиэ бүтүннүү умайа турара. Бэлиэтээн эттэххэ, бу дьиэҕэ алта тэрилтэ, ол иһигэр кииннэммит бухгалтерия, силиэстийэлиир кэмитиэт үлэлии олорбута. Онон элбэх наадалаах докумуон уокка былдьанна, ол эрээри сорох кумааҕыны байыастар быыһаатылар. Билигин анал сулууспа баһаар тахсыбыт төрүөтүн быһаарар. Уоллаана хаамай туга диэн сложная диэн биһиэхэ ити түргэнник кумуруруохпутун эбэтэ. Оҕонон баран иһигэр лабиринт курдук элбэх баҕайы хостордоох. Аны уоллаана хосторун иһэ барыта бөх ити туойан кэнэ ону иһирдьэ уолаттар мааска кэтэммэн иһирдьэ киирбиттэрэ буоламан били атын хоско бараллара уже ыарахан аны буоллаана хосторо бүтүнүү түннүгэ барыта тас өттүттэн сеткалаах. Инньэ гынан биһиэхэ дьахха улахан тугу оҥордо ити түргэнник умуруоруохпутун ону үөһээ өттүттэн отсыкайдыан отсыкайдааммыт үөһээ өттүттэн били уоппарарын туохтаан бараммыт бүтэһигэр дьэ икки чаастан ордук үллээппит кэннэ умуруорбуппут икки чаастан ордук үс чаас курдук үллээн барбыт. Балыыһаларга кумааҕы медицинскэй картаны электроннай көрүҥҥэ көһөрөллөр. Туһааннаах үлэ медицинскэй информационнай систиэмэ иитинэн ыытыллар. Аныгы ньыма олоххо хайдах киирэрин сиһилии кэлэр матырыйаалга билсин. Кырачаан Степа бүгүн Елена Кириллинаҕа көрдөрүнэ кэллэ. Онуоха уопуттаах эмчит кичэллээхтик бэрэбиэркэлээн баран сүбэлээн ыйан-кэрдэн биэрдэ. Итиэннэ туох баар иһитиннэриини электроннай картаҕа киллэрдэ. Оччотугар кыра киһи салгыы атын кабинеттарга уочараттаан олорбокко, быһа болдьоммут чааһыгар киирэр буолла. УЗИга рентген кабинетка направляйдыырбар бу манна же олороммун направляйдыыбын холобур курдук бачча чыһылаха бачча чааска диэммин онно ылан ыытан кэбиһэбин онно рентген кабинекка көрөннөр аха бу оҕонураатах тиийдэҕинэ түмгүн игин уже биэрэн ыыталлар манна көрөн олоробун. Ыарыһах медицинскэй картатын электроннай көрүҥҥэ көһөрүү программата ааспыт сылтан тэтимнээхтик олоххо киирэр. Билиҥҥи туругунан куораттааҕы инфекционнай балыыһаҕа 20 тыһыынча кэриҥэ картаны аныгы ньыманан толордулар. Кумааҕыттан электроннайга көһүү бастатан туран бириэмэни сүүйэр. Иккис курдук биир сиргэ түмүллүбүт информациянан быраас түргэнник сирдэтинэр. Ол эбэтэр ыарыһах туруга лабораторнай анализтарын түмүгэ ханнык эми-тому испитэ барыта ыйыллар. Аптека диэн эмиэ модуллаах. Бу аптекаҕа буолла холобур быраас эм аныыр уонна дьэкини көрөр. Аптекабытыгар төһө холобура бу ампициллин хаалбыт эбитий. 200 түрдэн биир, например, упаковка хаалбыт. Онтон кини биир упаковканы боҕоҕо, например, аныыр. Баччыкыйдыы таблетканы маннык-маннык диэн Оччоҕуна бу компьютерга автоматически ол көҕүрээн иһэр. Эмчиккэ да, дьоҥҥо-сэргэҕэ да икки өттүттэн туһалаах сонун хайысханы билигин республика үгүс балыыһатыгар туһаналлар. Бу күҥҥэ 1 700 тыһыынчаттан тахса электроннай медицинскэй карта толоруллан, нэһилиэнньэ 80 бырыһыана хабылынна. Хотугу улуустарга, арктическай улуустарга, ыраах уонна улуустарга иһин биир кэккэ ыараханнардаах. Ол, ол аата били сибээспит мөлтөҕө эмиэ биир дьайар. Сибээс өттө туорайдаатар даҕаны 2019 сылга республика дьоно барыта 100% электроннай медицинскэй карталаах буолуохтаах. Маны тэҥэ мобильнай сыһыарыы көмөтүнэн балыыһаларга регистрациялаһан курдук сонун сүүрээни олоххо киллэрэр сорук турар. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Чекускай. Бу күннэргэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ Маҕан бөһүөлэгэр Котрус хаһаайыстыба ыһыы көрөтүн билистэ. Туһааннаах хаһаайыстыба 360 гектар сиргэ туорахтаах культураны уонна хортуоппуйу, онтон да атын көрүҥ олордор былааннаах. Итинтэн 210 гектарыгар сииги саптардылар, ону тэҥэ түөрт гааҕа моркуобу олоттулар. Быйыл Котрустар аан бастакытын гречканы үүннэрэр санаалаахтар, бэлиэтиир буоллахха, быйыл республика үрдүнэн 49 601 гектар иэннээх бааһынаҕа ыһыы үлэтэ барыаҕа. Иккис сылбытын буолар бу ыһыынан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга үптэрин-харчыларын улаатыннаран тураммыт техникаларын хаҥардыытыгар программа ылынан ол өттүтүгэр үлэ-хамнас ыытыллар. Былырыын ити программанан 95 бырыһыаҥҥа тиийэ бу энергонасыщенная техникалар стоимостарын республика бюджетыгар уйунан тураммыт улахан хаһаайыстыбаларга көмөнү тэрийбиппит. Уонна быйылгы сылга уратытынан диэн буолуоҕа былырыын Зерновой хаһаайыстыбаларга итинник поддержканы олохтообут эбит буоллах быйыл хортуосканы үүннэрэр хаһаайыстыбаларга эмиэ техникаларын аҥардыыларга үп-харчы көрүллэн отбордар ыытыллыахтара. Кыайыы 71 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх тэрээһиннэр Ньурба оройуонугар үрдүк таһымҥа аастылар. Манна Улуу Кыайыыны иһэргэ ньурбалар киэн тутта ааттыыр геройдарын чиэстээтилэр. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Ньурбалар киэн туттааттыыр киһибит Николай Петрович Кудряшов Иркутскай уобаластан сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Кини сэрии толоонугар хорсун быһыытын иһин үрдүкү наҕарааданы, Сэбиэскэй Союз Геройун үрдүк аатын ылбыта. Ол эрээри хомойуох иһин биир сыыһа туттуу кэнниттэн Кудряшов бары наҕараадаларыттан маппыта. Үс сыллааҕыта дойду президенэ Владимир Путин уурааҕынан Николай Петрович үтүө аата төннөрүллүбүтэ. Бу ыам ыйын тохсус күнүгэр Кудряшов үлэлээн олорон ааспыт Ньурбатыгар Сэбиэскэй Союз Геройун сулуһа үйэлэргэ харайыллардыы төҥүннэ. Ньурба олохтоохторо чуолаан бу авиация бэтэрээнэ, авиация музейын салайааччыта Тихонов Михаил Афанасьевич өҥөтүнэн, онно улуус салалтата, республика салалтата бары күс көлүлээннэр турунаннар Ол быһыытынан бу медаль, герой медалэ, онно оннанар бу Ленин ордена бэриллибитэ. Этэргэ дылы история бу кырдьыга таҕыста. Бу герой аата төннөрүлүннэ. Онно бу үйэтин тухары көрдөрүүгэ бу Ньурба түмэлигэр туруоҕа. Ыам ыйын онус күнүгэр Ньурба Антоновкатыттан төрүттээх өссө биир Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Николаевич Чусовской төрөөбүтэ 106 сылын туолла. Берлин сэриитигэр Зиеловскай үрдэли лааһыҥҥа геройдуу быһыыны көрдөрбүт хорсун буойун албан аатын 2005 сылтан Антоновкатааҕы орто оскуола киэн тутта сүгэр. Биһи оскуолабыт бу кини аатын иҥэриллиитин улаханнык киэн туттабыт уонна кини аатын түспэт курдук улахан үлэлэри уонна коллектив күүскэ үлэлии хамсыы сылдьар. Инники каникул бүттэҕинэ улахан лааҕырдары үлэлэтиэхпит. Ол курдук бу агрошкола буолар быһыытынан теплица тутуохпут, улахан иэннээх оту ыллыбыт, онтукпут оттуохпут уонна хортуоска үүнээбэ олордуохпут. Онон Туонакка аатын түһэн биэрбит курдук күүскэ хамсыы үлэлии сылдьабыт. Октябрьскай нэһилиэк олохтоохторо геройдарын аатынан бэртээхэй сквер туппуттара. Манна эдэрдиин эмэнниин олохтоохтор сөбүлээн сынньанар сирдэрэ. Биһиги оскуолабыт оҕолоро, учууталлара, биһиги нэһилиэк олохтоохторо бары киэн туттабыт уонна кини үйэтин аатын үйэтитэргэ мэлдьитин бэлэммит. Хайа да геройдуу быһыы умнуллубат, ханнык да герой аата өлбөөдүйбэт. Үйэлэр уҥуордаан кинилэр сырдык ааттара кэлэр көлүөнэлэргэ холобур буола турдуннар. Александр Варламова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн Уус Алдан улууһун киинигэр бары тэрилтэлэр, оскуола оҕолоро, нэһилиэнньэ парааттаан көрүстэ. Хас биирдии киһи бу эйэлээх олох туһугар сэриилэспит күндү дьонун ахтан-санаан, чиэстээн, мэтириэттэрин тутан өлбөт мэҥэ полкаҕа хаамтылар. Сүгүрүйүү митинигэр кытыннылар, ол кэннэ Батыйа мемориальнай комплекска сэрииттэн тыыннаах эргиллибит тыылга үлэлээн кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэргэ махтал, эҕэрдэ үтүмэнэн анна. Оттон Сунтаар улууһугар өрөгөйдөөх Кыайыы 71 сылын алта сэрии бэтэрээнэ үөрэ-көтө көрүстэ. Бырааһынньык күн кэриэстэбил төлөнүттэн саҕалаан Кыайыы оһуохайа, Кыайыы вальса өрө тутуллан ордук хаастаах дьону долгутта. Бүлүү улууһугар бэлиэ күн эмиэ өрө көтөҕүллүүлээхтик, тэрээһиннээхтик ыыттылар. Сыллата буолар өйдөбүнньүк чүмэчи флешмобка быйыл да үгүс киһи муһунна. Бу сырыыга бүлүүлэр сулус форматын оҥордулар. Оттон Өлөөн улууһугар Улуу Кыайыыга анаммыт хаамсыы үөрүүлээх миитин буолла. Үгэскэ кубулуйбут араас тэрээһин ыытылынна, ону тэҥэ сүүрүүгэ, ох саанан ытыыга күрэхтэстилэр. Ыраах хоту улууска Аллайыахаҕа Чокурдаах олохтоохторо эмиэ бүттүүн дойду үрдүнэн ыытыллыбыт Өлбөт мэҥэ полка акцияттан туора турбатылар. Кыайыы күнүгэр анаммыт үөрүүлээх миитиҥҥэ кытыннылар, эдэрдиин-эмэнниин Кыайыы вальсыгар эргийдилэр. Бу күн тыыл уонна үлэ бэтэрээннэрэ үөрэн-көтөн туран Кыайыы өрөгөйдөөх 71 сылын сүһүөхтэригэр көрүстүлэр. Хасыҥыттан Триумф спортивнай бэлэми ааһар киин кассатыгар көҥүл тустууга Россия чемпионатын билиэтэ атыыга тахсыаҕа. Санатан этэр буоллахха, ыам ыйын сүрбэ алтыс, сүрбэ тохсус күнүгэр Дьокуускайга дойду чемпионата ыытыллар. Манна Рио-де-Жанейро Олимпиадатыгар алта ыйааһыҥҥа лицензия иһин быһаарыылаах хапсыһыылар буолуохтара. Үс тыһыынча олбохтоох Триумф кииҥҥэ спорт бэтэрээннэригэр уонна тустуук оҕолорго туһунан миэстэлэр көрүллүөхтэрэ. Атыыга барыта икки тыһыынчатынан тахса билиэт тахсыаҕа. Олорор миэстэтиттэн тутулуктанан билиэт сыаната биэс мөһөөх, сэттэ мөһөөх уонна биир тыһыынча солкуобайынан быһыллан турар. Хассын каасса сарсыарда уон чаастан үлэтин саҕалыаҕа. Бу андас куорат эрэ атлаһарын курдук буолбакка үс тыһыынча миэстэҕэ по заявкам улуустартан заявкалар заявкалар ылаттаабыппыт. Ону уопсайа буоллаҕына 19 улуус заявкатын биэрбитэ. Олор эмиэ биһи эмиэ полностью кинилэр заявкаларын толоруохтаахпыт. Ону таһынан спорт ветераннара уоннаттан оҕо спортивнай оскуола иитиллээччилэрэ тустууктар ходуура бу кинилэргэ биһи 500 миэстэни буор-босхо Егор Афанасьевич президент биэрдибит. Азия оҕолоро алтыс норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуу эстафетата Уус Алдантан Эҥсиэли хочотун сиригэр-уотугар тиийдэ. Экстремал сүүрүк Дмитрий Горохов эстафета уотун кыраныыссаҕа үөрүүлээх быһыыга Нам улууһун делегациятыгар туттарда. Сиэр-туом кэннэ тэрээһин кыттыылаахтара сүүрүүннэн Үөдэйгэ түһүннүлэр. Онно тиийэн уоту нэһилиэк баһылыгын солбуйааччытыгар туттардылар. Бэлиэтээн эттэххэ, быһый атахтаах факел арыалдьыттара бүгүн Маймаҕа, Хатырык нэһилиэктэригэр сылдьыахтара, таһассын өссө уон нэһилиэнньэлээх пуун таарыйыахтара. Ол кэннэ оонньуу уотун Хаҥалас улууһун делегациятыгар туттарыахтара. Куораттан аҕалалар. Ол инньэттэн Уус Алдантан бу өрүс эстэлик буолан Ирбиһинэн эрдэ туораппыттара. Ол иһин бу дирекция Дети Азии үлэһиттэрэ манна биһиэхэ аҕалан биэрдилэр. Онон биһиги бу Нам улууһун администрацията уонна оттон бу спорт үлэһиттэрэ бары эйгэ харысхалыттан ыччаттар уонна бу биһиги эмиэ үс сүүрүкпүт. Бүгүҥҥү хонуммут итинник, салгыы реклама кэнниттэн биэриини Павел Танин ыытар. Биһиги биэриибитин көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ, эфиргэ көрсүөххэ диэри. Холодильники и морозильные лари в магазине «Пионер» на Кутузова 4. Пять номинаций – вокал, танец, инструментал, свободный жанр, ансамбль. Участвуй в проекте «Звезды школы ТОП-20». Сними на видео свой талант, зайди на сайт проекта детисаха.ру, загрузи видео, попади в ТОП-20 и стань звездой школы. Финал состоится 1 июня в Государственном театре оперы и балета. Вас ждут ценные призы. Подробности на сайте детисаха.ру. Участвуй! Магазин «Автолавка». Аксессуары «Аэролайн». Колесные колпаки, багажные коврики, ветровики, автолампы. Работаем круглосуточно. Звони 717 220. Открылась станция замены масла на новой круговой развязке по Покровскому тракту. Эниус полусинтетика с фильтром 1500 рублей. Телефон 725 886.